Gulsan Esteri bung thumna nun na tui chu khothiang him tlu akal ho te chul buk chu haran mok satranga hlato ka ansa a kapa thian sekin mi hruai vel tu tura alo ro sa Abdullah chuan mi nga kreng to a kapa nen chi bai in buka an han in kwal le thwal thwal nu chuan khai ule khongai takin lo lut ula ala mingin lom lu in ni e se kro puya lekha po ka lo mu a in chen na tur po ka lo ruwa man fel vek to e ati ngal bor bora kapa chuan in thoi na tur mi pakhat tan beram pakhat zel a han cha a kan chia hlo te pawal tur nen pariat lai alo ni le nga alo ngai le nga la he in thoi na ran tala cho hlui kil ho na buat sai ani na chan chu Abraham khan afapa isaka po phal takin in thoi na na hlan ngama chumi hria jengnan chuan he in thoi na minga po hian in hlan na in thoi Eid al-Adha anti a khothiang hlima jin ho hian an hlut sak bik riau ani keipo ka hel holin ka tirila khuru dar dar mai kapa po in tong trai na na adil chu tizawin beram thisen kan han man don ta ka chuan kan tong trai na po chanin a om ve nge yang ati ve me mai kan thlenna a chuan pindan hni kan lo a khumte chu an da tlar put maya inbol pindan te po anei ve thlap hloma in mol fel tak hi ani deuh mai an khum hi hrui phan ani a kei zengma ni du thu a che son ve theilo tan chuan arem chang lo angreng khop mai kan ina kala chil dup nuam tak mai kha ka ngai rum rum thin khothiang him tlo akal mihring tam zia chu a phutin an phudul dul hi ni berin ka hria hotel le khwal buk zong an lo kha nuwa phula an la in kul he ngu ka kapa chuan mi hausa ton to te po an omna anom lo deuh po in an phun noi ngai chuang lova han intivei deuh om mel mu tur po anom ngai lo tu emo phun noin han ang chhuak vai sela a ming thasa kha ati dere vek don si a chu wangin mi poisoi hi anin hlau ton tham mai ani ti in min sila kan thlenna chuan khuwa alum boka pindan chung ti vot turin kol phe mai za an phe vut vuta nisa vong dai tu atan pindan puan zar chenin puan hring laman manga chu chu du tok lovin thir phek pan ong thlia thwa an thwa le a pon kholum lu tukatanga in chung daya han lu chu sanghadi la cheng ang mai tura ka han in ruat mana sangha di la cheng ang mai tura ka han in ruat mana engte wal chu alo ni lem hlei lova ka pindan atanga han hoivel chuan biak in chhip zum a mor bok in a van lam a kok chhovu mai te chu alang chhovu maya kan khuma mu chung chuan khothiang him tlo a khwal zin nam chi hrang hrang tong mak pui puya an chiar nuai nuai te an pen ri thup thup te chenin chatlak mia lova hria tura om apui thu deuh havin kuran thu an cham chuaka Allahu Akbar pathian chu ro pui berro se ti in an autor tor boka babel in sang saka tong dang lam thuta wanga an boi ta nuai nuai mai te kha mi hriat chhuat ti rum ruma mani tong thewa an han chiar nok nok mai chu ngai thak eltiang po in puak chhuat turat lem te asin he khothiang lima om hi ka chia hlo te nen chuan nuam kan ti ria wa dam chunga om nan kan i thlia thlia mai salimi le semi chuan i chia hlo akan lo tang hi chu awan nei thlang ot mai kan dam chung po amu phak lo tur heng khothiang him te hi kan han hu thei pha ve a an ti seu sewa ani bok taka heng mun te hi mu chang na zong tan chuan han tlo mai mai thei rual ani lova sum lam nga fe tan lo chuan tlo mai mai thei ani lo mun thiang him zong zong tlo chhuak phei tur phei hi chuan thakhat lai hun adu le nga la an tan chuan awan nei thak thlot reng ani he khothiang hima kan chen chung hian kapa sum don na lama a thian te Karachi ami te Peshawar ami te Lahore ami te Rawalpindi ami te nen anin hufawa ma se kan cham chung zong hian la lama in sum don ton na lam emo voi khat ma an soi ho ngai lo khove lam thil zong zong chu thei hil veka sa kholam thil chawa in pum pek tura ngai an ni hlom boka cho eina hmuna po mi tinin ram thiang hlim sin korfual iram an ti chu an haveka chu tiang kor fual an hak chuan pathian ma a mitin kanin angtlang veka poimo bik le lal bik kanom lo ti na ani a chia hlo le apu po indo kan khatam kil dun theina hun ani bok mi pa te chuan khup chin vekin puan an venga achunga dar khu nuang in an haboka meichia ero chuan keler khu vekin kor fual an ha a an lu an khu lo thunga
iram korfual I hak lai chuan inun lui zong zong te pawh kha I theih hmel vekanga nun tharin inung tur ani tin hetiang korfual hak laia thi hlo chuan mithi khua a chawl muang chang lovin vanram kai ngal nal na tura ngai ani awangin ngai san takani tongtrai tura biak in pana kan kal lai chuan kapa ina zirlaia a thian hlui atola a hmunol maya atola hi muslim dik Pakistan a po mere thei te chhom dol tu ber thin ani sakolama po mi pui thu zat mai ni in khothiang hima po hian tumthum lai akal to he he an tho chu atanga mi re thei te hne na sum lo pe thin te chu muslim sa khodana chuan ra bi poimo pathum na atlinga ra bi palina chu thlafanga chiara thlakwa na a thlakhat chung jing ni chu atanga atlak thlangin engma an ngai lova nileng in cho an hei thin he mi zo hian mere te te ne na thil pek chu tran tur ani thu ka pa chuan min hrila ra bi pathum na hi palina a in asang zo kariru te in kapa po chu pui thulu tukma ma in ka hria a khothiang ni mala chuan tumthum lai akalna ani ve to boka katinep nepa achal ka han ena chhuat tau chor chora me kalam hoi chunga atong trai hnem to awanga achal hang nuaw to po chu ka mu mai hau silova tong trai tamle tamlo chu an chala a hriat du khop mai tong trai war hi rabi pathum na chung ra bi pahni na atling pha ani meka kan thlen ni chuan ke chu ka chuak nun pe ve talova kuran buthiang him te chiar le tong trai nan hun ka mang ta zoka chuba ka atu ka bat lo tur kan ni don buka chumi atana lo in buat sei chu ka du pa foma ka chhuwa lo awangin ka chia lo nula pahni te po chu chuak bik lovin mi omni leng ve saka kan thlen tu ka kan hanwak chuak chu ko thler tin mai chu mihring in an khata chu ti khopa mihring tam si chu man mo takatlan dor emo in su boi noi emo po anom mi alova thamuang takle zoi muang in an phone dul ni berin ka hria dik tak chuan pial ral tla fuala mi thiang him te fuan khom ni mai om hianin ka ngaya du thu sam fam kim na hun ani don hi ka ti hial ani tlai ni tlak sara pui thiam in tong trai na insang atanga a han au chua lo to chuan meka kho pui chung om to phot chuan ngoi rangin ka balam an hoi ngal thup thin chu chuan leikol killi a muslim makta duai tam takte in zom khom na a entira ngil takin an dinga an hmai zona kut pharin pathian hi aro pui berani ti in an tong traya ti chuan an ban an thlak thlale a meichia chuan an tai bor zon vela an ban ding laman da a mipa in hnuai lama ala ro puina zong chu nangin changla I ming chu choi moin omsela ilal na chu choi sanin omro se an ti a then hi chidang devin an tong trai ve thunga a then an thing thria o ala kasual te mingai damla kachunga zanga yang che ti a lo tlu top la bo lo kei ve hi zong pian phunga rual ban lo ti taka tong trai tur takmial po in ma ni chuan ka ti thei der si lova zam pher mi han pha saka midom zui le ka thu thei ani chau maya midom chung chuan ka balam hoin ka han tong trai ve sasoya o pathian piang sual kal theilo po ni ila he hmuna ka om thei hi ka ta na to kani kan ti tol maya achang le he hmun leilai li taka hian tong trai in ka kun ve tak emoni le kamu mang te hi alo ni anga ka thang har hi ka pindan nga ya khan ka lo mu le ngat si anga tia ka in ngai tu chuan ka bing chum maya ni pathian in abraham sak nge han mu chuan dam chung hun man ral nan ka it kher mai kumsom pali zet zenga kul chau to ini a he mi hun hi chu rin na mi chak pui te tong trai khom na mun ani a pathian chuan in chung ko tong trai na achang anga ti damin I om theya sin te ka han in ti chop le ri thin pathian chungchang ka ngai tua chuan kuran thiang hi ma hming shan sum ko pakwa aya tam soilan na a om chungin eng ang mel pu nge ni ang ti lam suang to na chu ka lo nei ngai hau lova mihring te pian phung nen chuan khai khin chi ani lo ti chu ka lo hriat ve thin dan ani a ka hmui chu pathian faknan chuan ka han phun chuak ve sate a nang chau hi chibai kan buk chi a I hne na chau tran puina ka dil thin kong dika min hruaila I mangai te lo kal to na a chuan ti in muslim te kal phung hi chu lam lian thui tak zo angani a kan pian chu atanga kan thi ni thlengin tuna hian keipo kadam chung hun kong zo in khuthiang hima ka omme ka he kadam chung jin kong hi engtika nge ka zo to pang ka soi theilo chu hun to paro rel sak tur chuan kan lo piang chhuakin mani kong thau kan zo me khlomani himo atu ka chuan khwan te vi ka kan thova jing thing pui ma to ka kan ina
ka ba lam panin kan kal ngala katan chuan tolai lir mani in nor lir theina mi ngai to saka kapa in ma ashwaya ka chia hlo te chu ka sir to ka an kal ve a keima anga dam lo te le tar te po mu tur an tam ve khop mai lahora te rawal pindia te londona te meu upo mi pui heti zo zai thil tum thu hun neya kal khom tam hi kala hungai lova hei hi ka mu voi khatna alani mudom ti in ka thlir reng maya mitin mitang pathian in lampana an tol dul mai chu aro pui tak zetin ka sia kal chung te nan tong tra ya kuran thu chang te an chamna sabok kul cha pui puya chuan ge ta om thu a chung ge ta chuan mi pa ho lo dap tu te mei se ho lo dap tu te an lo om hloma chung ho laka film khur hle tur chuan ama dai to atangin ka pa chuan min lo hril diam to a an soidan chuan he biak in thiang hnim hi ti bul hlo tum shim alut ru an om thin ani ome chung te chu an man chho in ang tin nge an ti thin ti a ka pa ka zo chuan an kap hlum thin ani karing ati maya an phu tok shrem na an ngai ani po in thina ma han in shrem chu ka ngai to angot po in ka thawa mi man ngal deuh mai ani kan lu na biak in chip chu marang ka chak tlevur mai chu alang lur maya alai taka pathian biak na a oma kumzabiriat na atanga an din to ani a tuna phei chuan mi pui sang tam tak leng turin an sak bel to le ngala keini ho han lut ve tham po chu chhuat pha kan kal tlang don chuan kan phei khok kan hlipa kut veilamin kan keng fara chuta kan phei khok te mi kol that sak turin ticket kan la a kan kol that tir ta veka a chung rel lam kan han lu chuan alai taka pathian biak na ka ban ti chu lo oma mun zau tok tak a o a lungchang el khen mai granite rem khoma sak ani nge puandum cheimoya rang ka chak zain pathian hming an ta nan thlap bok mun zol zau tak mai chu khatlat khopin pathian betura local mi pui sang tam tak avar hlir in thuam an zi hoi huaya ka ba lam hoin man mo zetin an kal le dor thin tin chu in lian pui mai lai takatang chuan kong sai lungwar re mathur war sunga abia lai tak pan chuan sai lungwar kong pakhat chu kan zo pheya kan thlen phei vele pachak om pui pali in zon bo ma mi da a mi zon tanol nola mi pui zimurmur le phone dul kara chuan keipo zon bom chunga chuan tui phone vorlen ang main kalo in soi ve boka mohammed a lungdum da na kan pel do na piangin alahu akbar pathian chu aro puye ti in kan auzi a kapa chu ka han en thina chutianga mi pui tam le lumkara po ha me le shom ti me la pumya lo chu thil mak atlingin ka sia kan kwal chhuwa nu chuan lungdum pakhat bula kan dinga mi shildan chuan he lungdum hi pathian in adama hne na aron the thla kani a pathian le adama le mohammed a khoi nu ani awangin he lungduma hian thil ti theina engemaw tak omin an soi boma mi zon tu te chuan bom chu an han ti hniama lung chu ka han fopa lung narana ni lo ti rin na ka nei ve ngal maya ka fona hmui po chu lung khan lum na ron pelet ve tlat thiang ka ria a thamuan na in ka khata khongai takin mi ti damla midang te po ti damang che ti in ka tong traya engma chu ka an pha talem hlei lova salimi le semi chuan mi kai ko a kan kalson le ta a kapa po hre chang to lovin ka kun ran to maya abraham hunan tia chuan abik taka tong trai na nei turin kan pheya dam na bok kadil le tangar ngara adota melchan ve la hla safa le marwa inkar temple lian pui mai hung chunga molpong lian lo tak hagarin afapa ismael atui haltana tui in tur zonga awana huna chuan tolai lira chuangin voice ngut mai min kalkwal puya helai huna tui hi alom hagari tenu fatana pathian in nun na tui aba zamzam ati chua sak anti kha mitam takin ahmuna kalin an in supa in lama honatan an leiboka kapa po in savun peng khatchu alei ve nge a then chu kan in bualna turani anga kaman bang jong chu pakistan a hon kan latum ta chewa chu ei chu soilo tuibur muam da em po chol ha dam na hun nei lo le kin kan wa ka ha hne pin hazikem ma kan kir le ane atu ka chuan meka atanga mel sari ahla aragat muna kalkantuma muslim te soidan chuan he hun hi pathianin abrahamarin na afia na mun ani a afatir isaka hlan tura aphut na mun kha ani pathianin abrahama thu oizia amu in
afapa hlan atum chu khapina aya ling buka beram tang chu apeta ani kha anti hon konga mina hun kan tloa he mun hi sitanan abrahama pathian thu oi lo tura athlem na mun ani a ram hoi lim sang pui pui pathum an ding tlara akala piang in lungin an voma phekhok telamin an vom boka phekhoka vom ngat phei hi chu indiriam na na satak ani heng milim te hi an mela chelulai boka kalvela piang in nui bor bor chungin lungin an tong chiam mai thin ani he mi hmun atang hian in thoi na hmun tur kan pan le a in thoi tur te chu a in to tin kan ding put maya kan huna thlen chuan kan in thoi na tur beram chu atal tupa chuan akut le lamina chela le lamin chemte a huma a chem hum na lama chuan ka kut ka wangata chuta beram chu a chok moka a ngonga tangin thisena lo chi chhuak puat puata beram la chu tlan chhuwa tum ang hrimin ala tal bat bat mai beram thi na chuan kan in thoi na chu atifam kima mani sa po ngak man lovin nungami te tan kan in thiar filim zela mun rem chang danga tangin kan sa po chu kan lo ngak to mai ani then khat chuan in thoi nan kel te sahong seite an ron kenga kapa mi hril dan chuan sahong seite hi chu misang parukla in anin hlan trom thin ani ome sahong sei an tal chal chang lai vel human lovakal son le tamai po chu katan chuan thoven thlak takani heng in thoi na sa hi engemaw zat chu mi re thei te hne na an sema a then hun thiang hlima an eya a then in thlen in lama an hon boka engemaw zat chu halral tur ani bok khwa aluma han kol thadrei chi po ani bok na heklo khothiang hlim tlo tu ho chu mina a ni thum an cham deuh bera ni hni an cham na a chuan an zin kor fual te da in ma ni ram in thuam dan ang anga in thuamin kholaya an han for kol hloma khoivelin mit atlai du khop mai kholum hel hul le kothler vai vut khuchuk chuk nom lo mel zat mai po chu khuana pangpar vul chu ang main kothler te chu in cheina chi sang sangin avul chek chu khlom maya mi pa ho chuan kol zet zetin lu an meta mei che ho po in chi khat leka to in an met ve boka mitin te tong chwa ma sak ber chu ram thiang hlima jin nuam ti tong kam hi ani a thian hlui le thian chhar thar te ne na eile in ho nan hun man ani deuh ber mai mi in ngei lo tak tak thin te po in rem nan an hmanga kapa po in helai huna kan rel ruput ang thau hian kan dam chung in pu thei ta vekila awa han nuam don em ati thlot tani mi ka an velo em awangin kei chu chamwang velovin kan riana hmun lama kan kir le wata kan thlen vele in bol turin semin mi puya salimin nun na tui zamzam khan milo leya ka in bol pa chuan ka tong trai ngal mol boka nun na tuya ka han in bol ta khial hi chuan chople chila dam hal mai ka lo be sei ve hle a ka ke zeng te chu alo dam hal via tura ka ngaya wangin ka han thlek wata ma se dam na chu ka chang si lo ka taksa te chu suan tlang ang mai in arita ka taksari na ai ma in ka in ngai to lungai na chuan mila buk rit jok ma a ka pa po chuan ka in bol zo chu keima ke nge yakala pindana lu tur chuan milo be sei ve hle chuni in mi hmu hlan ngak hlelin alo lut fata ka mela han hmu chuan voina hi chuan pathian du dan ani lo ani don hi pathian hi aro pui ber beidong lo photila ti in a chuak le ta hnu a mun thiang hlim te fan zo hnu chuan ma ni ram thau panin kan kir le ta sunga mitam tak chuan mirin omle mirin tlak ti chin sia nan an hing malama hazi ti anda thei to a then khat phei chuan an dor kong kalu chunga lam an tar boka then khat te phei hi chu mi nui ti cha chau te po anom ve bok thin ani kapa chuan ati a meka do ta poimo medina tlo in kan kal le a mohammed kha meka atanga an hno chhuwa khan medina a hian kum som lai akosa a islam sa khwa po kum zaruk somruk pahni khana dina a hun hnung zong chu helaya hian amang zo thaka a share rengna thlan in ro puizet maile chanchin mak pui kan no pan la ya mi hril thin te chu helai hmuna om hi lo ni rengin to pa ve reng chu kan tum ngei bokani medina a muslim mosque chu aro pui ngei mei chuat pha moi deuh maile chuat cha zet mayan pha a mohammed a thlan chu dar thlalangin an hunga chu thlan ena kala piang chuan thlan chu an fop pa zela then khatin poisa an thea then khatin pangpar an thea a en kol tu te khan an chhar khoma thlan chei moinan an hmang le mai thin ani biak in tual zola chuan mi puite chu an thu a sa kholam hla an sadual duala kapa chu sa kho hroi tu pir ani boka heng hmuna po hian atlang nel hle
Mohammed a thlan po chu a hmuna ka en thei don le don lo mi zo saka thlan en kol tu chuan kong mi han hun saka ka thutna nor lir theya thu chung chuan minute ni emo chu tong trai nan hun ka vamanga chu mi zo a Mohammed a fanu Fatima de thei huana kan kala ato hle na a in lama an lo tem ve atan ti in kezi som panga lang lai chu kan leya Medina chuan mi hruai tu Gazia chu kapa in baksis lomman ape a kan hon tir ta a sek hne na kan lom thushila chibai mi han buk sak ngei turin kan cha tabuka Medina atang chuan Jerusalem mukhudos a kan thlok lu ta he mi huna hi chuan ram thiang nim tlo tum sa kho sang sang pathum Muslim Juda sa khwale Christian te an lo khat noya Jerusalem kan tlo du hun hi thafanga zirin kumtin ni somvelin adang lam thei thin kan kaltum hi chuan Juda ho kal hlen kut le Christian te Easter lo in ang chia Jerusalem ma kan mok chu All Masjid Al Aqsa anti mok saber hi Mohammed tan Mecca a hun a khwar ma a atong trai thinna ani chu mok bula lung in chi bial po chu Abraham anen in zomna nei an suya David an mun hi aleya Solomon an temple sa a tita khan Jerusalem at drun tum khan ati cheveka he temple ange hian zol nei isu khalu tin thu te asoi thin ani akul bang thala om chun chu juda te chuan zutin an wanglai le an ro pui hun lai tinga in an tap tlok thin ani anti helai huna hostel a hian chan khat chau kan riaka tun thlenga damna kala chan lo awangin kalung hnur na saboka temple chu ka tlo ve du talova atuk le a chuan Karbala irakami chu kan pan le a he mun hi Mohammed tupa Hussein te chung kwa le chia hlo te minung somsari pani lai anung chunga anin phum na mun ani Hussein le a thui hruai mi huai sen somsari pani zet Syria mi Khalifa Yazida hoten an rot na mun chu manlai thil ni ma se mu nuam lo tak alani he an tha champa hi keini sia Muslim so chuan kan ser zia ko thlera asun na kong zo apuya noin kan nei thin Muharram thla phei hi chuan thom hnodum kan in bel veka tu te chung kwa ma in nei na po an bo sai ngai lo mun thiang him kan fan chung chu alarei lo hle emo kan ti chungin thakhat lai alo ni ta der mai Karbala a chuan damna dirin ka tong trai ngat ngata engma aso chuang lem hleilowa in lampana hon hmaba kan lo ni taringa hon tumin kanin po cha ta ngala Karachi thona tum huna kan chuana tur kan nga chung chuan ka pa chuan mi han ena boite nang le ke hi pathian in mi fian ri ani in ka sia beidong chuang reng suang che eng huna emo chuan alati dam nge yang che atia kapa du takin chu tianga do thei tak le rin na akhat chunga mi han fuya mi han thamuan ta ka chuan karin na choi trep to po chu aron chem al thale a kapa a thaveke ka be seina chu ala bo ho lawania zol nei le ala alaka chuan karin om rengang katia angai anga ka hole ta po chu ka tuar na lo ti en tirnan ka han nui pa saka chu iti thei ka be se reng ani ti pa in mi han fo pa zawa kan sia lo te po chuan zoi te in ka beng bula ala thil ti theina nga phot anga yani hi an lo ti ve sepa ti chuan Karachi kal tlangin Lahore kan thlok lu ta mun thiang hlim tlo akal na fam chu ril ruwa eng ti kongin enge momal som na chu lo thleng ngei do na hriat na kan nei thewa anun thua ero ala intul ati huna athlen tir tura kan ruat maya Lahore thlona tum huna chuan kan chung tele chia lo ten derken pangpa thibuk tok mi or tir tumin milo muaka ka taksa an ron toka pathian chu ro pui ber ro se alahu akbar ti inan awa mun thiang ni mazin hong te han khoi kha an ni tan po mal som na ani ve thowa mi han ena kala zeng reng ani ti an han mu chuan an ngoi maka engma an sei chhuak lo kapa chuan kanu tra le lai zon te hne na chuan pathian chu hlei nei pathian ani lova za ngai thei ani a kan ta na tho hun hi do thei taka kan nga angai ani ti in a han hnem hloma anni po chuan ni e a kan unaw nu hian do thei taka a nga angai ani hi an ti ve mai hloma Lahore chuan chung khatte Bangla a kan thlenga atuka kan in lampanin kara in zui do chungin kan hong tlang ta a kan in kan thlen chuan Lahore mi hmuwa ka local lo te zongin kot kaya mi lo hmuak ve thunga lim takin chibai mi lo buk lop hloma